huriata di bagasan nasa mingguan na parjolo ting-ting na maraga. Goarni mingguta sadarion ima minggu patuluhon dung Trinitatis. Dohok topik ni minggu mengikut Yesus jala mamursan silang, mengikut Yesus dan memikul salib. Nah baduahon kalian pertanyaan na di tanggal 27 Juni 2020 Turia 47.650 tu sentralisasi 53.350 tu pembangunan 110.000. Hamulateon sian nama jabui pertanyaan. Tu huria 22.500 tu sentralisasi 27.500 tu pembangunan 50.000. Pertanyaan huriata di mingguan ima di bagas niha keluarga inang boru Putasoi sektor 2 di Patupa di hari Jumat tanggal 30 Juni masuk jam 2 siang. Napa limahon hari Kamis tanggal 20 Juni 2020 borado sudah perhalado ni huriata ima di nama dohoti pembinaan manang pembekalan perhalado saresot agape Pangkalan Kerinci. Apa nopon Tajalo doha mulation siang keluarga ni hala amata i situ morang inata situ es boru tabunan siala nama ulang tahun yang aku nasida gebi situ morang na pasap puluh sada tauton imana di tanggal 20 Juni 2020 dohot siala denggando prestasi yang aku nasida di Parsikolan di pasal nasida hamulation na tuhuria 45.000 tu sentralisasi 55.000 tu pembangunan 200.000 tu parhalado 100.000 tu kas sekolah minggu 50.000 tu guru sekolah minggu 50.000. Napa bituhon di pabotohon tu sudehita ruas ni huriata sesuai jadwal pakobasio ni badita resort tu huriataon ima na di tanggal 27 Juli 2020 patu paon nado padidion na badia dohot makatidakon hapur siao tuak kaya na kota asa dababua maya mangina tuak situa sektor ka masing-masing molo adong nana yang terdidi manang makatidakon hapur siao laos pasahaton aka data-datana na basiahon di hari Sabtu tanggal 1 Juli 2020 sesuai program ni huria borhado yang nakon ta sekolah minggu manang retreat anak sekolah minggu ima tu danau takajik langgam dohor tu kolam renang segati aladang sude nakaning akaya nakon sekolah minggu nama dapot warta sekolah minggu ipabohon hami ma asa dohot natoras babohon tua kaya nako sekolah minggu anak sekolah minggu na dohot mulai umur 6 tahun manang anak TK sahat tu kelas 6 SD dikutip 30.000 per anak sekolah minggu mabuan bontot masing-masing manang uang kantong borhat pukul 7 pagi titik kumpulna di gerejaon na ditanggung tiket masuk tu dana takajik do kolam renang mamake seragam baru anak sekolah minggu dohot guru sekolah minggu ate BH adong natoras nalao mendampingi anak sekolah minggu masa-masa dani rohama mengalului kendaraan nasida anak-anak kaningdang sude di paboto untuk anak sekolah minggu jina toras ma anon pabuah untuk aka anak sekolah minggu tuaka napasiahon tuaka ruas ni huria na so mangalunasi kewajibannya dope di huriaon karumobi ma dia ka lelang pesta pembangunan dohot aka ulos ala
Dilea donarhai kelonggaran saat tu bulan ono, jalanan mengujungi mau di bulan ono, asa talunasi mai amanginang, asa boy pakyon ni panitia ni pembangunata, laho patoruson pembangunan ni Uriau. Melatih oleh Tuhan disalubin dan dibasang atau mengharap Tuhan dinabui dan mengus jaka ari-arianan sampai jalan lain oleh Tuhan Tuhan Hasan Jariyo di dalam hilipas bui hari marhum di bagas joromo dinalau memuji pasangan pengguar yang dia jalan masa lalu oleh Tuhan tangan kami di puji-pujian kami baik pilihan dan memuluk dia lupa sesungguhnya oleh Tuhan di seluruh rancangan yang mulia tujuan oleh Tuhan kalau oleh Tuhan apa terus masa tu cikor sudi jalalian dihami perbisuku nasyapku masa tumbui terdapat dihami satu nata rencana yang mulia soal dan dibagas rohami oleh Tuhan soalnya Tuhan dia kau daun nami nanti ulu untuk nami doa oleh Tuhan tujuan pengetahuan nama lembu dihami selalu pasu selalu akan di tangan kami ada tu makhluk kelas berubah di bagas nami sudah Tuhan seperti naik dari Tuhan ini labari pernah mengatakan di tengah-tengah ni ruas di Uriamu nabi nasahat ni naposumi cimolo rasi roha dan pikiran kami selalu kunali Tuhan asa tumbui hatami lebih mian di bagas Tuhan dinalau kahutun hapus yang kami pada betul siang semoni naposong dinalau pasatun hatami lewat bisu bisa kuya le Tuhan asa tumbui di pasangan naposong ni hatami obar tu dong meniruham di bagas sarunnya di Tuhan parku sana udang kami pada betul cuma dosa selalu dosa panggil kami asa terutama kami dinalau habeakan ni pasu-pasu mulai mandi sadut oleh Tuhan mulai hati mandiho cara mata miang mandikan bola mengasahkan anakmu Tuhan Yesus Kristus mata niat kami kepada Tuhan amin. Sadarion iman natar surat sian Matius 10 mamuka mai sian ayat 32 sahatu ayat 30 sia Matius 10 ayat 32 sahatu ayat 30 sia jahawan madihita salun namanya dengan ma tabayu tihut ai ganup na makatidak konau di joloni jolma hatidak konokkulo di joloni damang na di banu agijjangi alai ganup na maswada honau di joloni jolma laos swada honokkulo di joloni damang na di banu agijjangi unang madiripurohamuna na mabuat dame au banaro tu tano on ada naro au mabuat dame tu podang do ay narodo au babadahon anak tua mana boru tu inana paromain tu simatuana boru jala tungdonganna sajabu gabe musuh ni jolmai nah humolong roha dia mana manang di inana asa diau dan tamai siseaku jala nah humolong rohana di anakna dohot di boruna asa diau dan tamai siseaku jalana somamor sang silang na tuibanai laho mangihutonau dan na tamai siseaku ai na marhamaul hon ngoluni ido nama gosogot alai na sumeahon ngoluna alaniahu ido jupangan ngolu sogot ido sahatau songon jolma na posea hita tarjou do hita gabi sisiani debata songon jolma na posea hita tarjou do hita gabi sisiani Tuhan Yesus dakolan aka perhalado na full timer manang padita guru huria Bibel Pro nagabe sisian ni Tuhan Yesus dan holan situa manang perhalado
nagabe sisean ni Tuhan Yesus alai sudedo saluhu nahita nang akagu sekolah minggu nang ina song leader nang natoras sisean ni debata sisean ni Tuhan Yesus dohita jala molo marsitutu dohita borhat gabe parbarita nauli jok-jok dohita jupangan hamaolon manang aka paraloan manang aka barbolation di aka parsaurata songon sisean ni debata hita songon natoras gabe persuruan ni debata dohita laho mengajari yang anak kota laho memodai ka anak kota ido makana amanginan saluhutna dohita gabe sisean di debata nagabe parbarita nauli jadi unang adong dipikiratan mola ka perbarita nauli mola naka perhalalu sudedo hita nagboy gabe perbarita nauli manang sisean ni Tuhani jalan molo marsitutu dohita diaka ulaota imana kaningan serindo jupangata aka hamaolon diaka ulautai disadatiki olo dohita dan sahatara dohot dongata sajadu olo hita dan sahata dohot amatta olo hita dan sahata dohot inatta olo hita dan sarobang dohot keluargata olo hita dan sadalan pikirata dohot dongata ale-aleta manang dohot todongta najonok songo sada contoh hudong kumajo diingok do molo ditiki di huta molo adong pemilihan hapung kepala desa masa do aka per bulat-bulat tu niat molo hapung naneng si bilioni samarga rupe ibaratnya sama-sama marga tabunan ning kumajo ala dihutai holan marga tabunan jala sa opu dope nasida alai ala diaka politik gabe olo mahita dan satahi manang sa oloan dan sahata manang dan sadalan gabe terjadi ma akka per bulat-bulat manang pangerang dapat dong songo contoh molo adong akka pertandingan manang akka songo najok-jok tabereng di TV manang di ulute si Ganupari songo akka pertandingan sepak bola ngatur dipisaon aka sponsorna manang aka pangihuna habe niat aka nanaing si pilitoni aka namar keluarga dope ido makana marhite turpukon ditonaho Tuhan Yesus do tuhita aka sisean
songon sisean ni debata na mangajar hita manang mangaradoti na sahata na pinatikon na itu hita marhite tu puhon ditonahon do asa laho hita mangajari mangaradoti pasik ni debata manang hata ni debata naung pinasahat na tu hita jalan dirongkot do ikut adopamu do aka paraloan manang aka perbulat-bulatan di nahubaliang ho laus ido amanginang namasa di turpuk taon molo tapayuti hudo nakaningan di nahujahahon di turpuk taon ima di ayat 34 sa 36 didok disingunang madiri purohamuna na mabuat dami au bay narotu tanoon dede naroau mabuat dami alay tupo dang do ay narodo au pabedehon anakna tu amana boru tu inana parumay tu simatuan na boru jala tungdongan na saja gabe musuh ni jolmai ramolota ihuton ayaton manang hatani Tuhanon dan pasratu rohatta dan tarjalo hita masa do gabe pabedahon Tuhani molo tapayuti udo di ayaton sasitongna Tuhani dangna mabuat bada dangna gabe si buat bada Tuhani puasa pola didok ikon bainon na perbedaan niaka namar keluarga parumain tu si matuan naboru didok do di tumpuk tahun dan nanai membuat beda Tuhan Yesusi alai nanai mamirang nadenggan sian naroado ben naro Tuhan Yesusi alana mangina ulu do memang masa idok parumain na sitong si batuanay dak sitong idok anak kon na sitong among na dak sitong oma nanay sirangon ni debata piliton nama akaise na sitongi asa gabe parsidohot di harajaon ni debata dang nagabe babada-badahon dang nagabe si buah bada debata alai lau manira nadenggani sian naso denggan ido di tepuk tahun didok Tuhan Yesus adong do dua horong ni jolma nama rasi na berjulu ima horong ni jolma nama ketidakon ibana horong ni jolma nama ketidakon ibana lapatanna aka ise manang nasida napatar jalana satia maka tidakon haporsiauna tutuhan Yesus ido lakaring diayat na 32 didok ay ganuk na maka tidakon au di jolo ni jolma ido hatidakonoku di jolo ni damang di Banua Gijangi akai sedolo na maka tidakon imana aka napatar manang nasetia di bagasan haporsiarna mangihutot Yesus jala
na mengakui na rabdo ibana do Tuhan Yesus. Na tarjalo rohana do Tuhan Yesus di ngoluna marhite hapor siauna. Songon Apostol Paulus na somaila imana makatidakon manang mamaritahon barita nauli di Tuhan Yesus, mengakui Tuhan Yesus si balua jalan na paluahon sude na porsea di ibana. Iko na do pengakuata songani amanginang, iko na do haporseata songani amanginang. Jala hati dakonon na mahita di jolo ni damang di Banua Gijami. Napaduahon ima horong ni jolma na maswadahon imana. Molo taswadahon do Tuhan Yesus di ngolunta imana pe swadahonon na mahita di jolo ni damang di Banua Gijami. Maswadahon Yesus lapatanna manulang Tuhan Yesus gabe si palua, manulang Tuhan Yesus na paluahon hita sian aka hagobotata sian aka parukilata si galupari. Jadi mulut taswadahon Tuhan Yesus di Portibion hita pe swadahonon nama di jolona dohot di joloni damang di surgoi. Jala laus dohot ni Tuhan Yesus ma aidang rap au dohot ibana ala bohan ala sota akui Tuhan Yesus na paluang kita ape dipilih dohita nagabe sisian nanakaning alai nasa nagiot mangihuton Yesus swadahonon nama dirina porsanon nama silang natuibana jala ihutonon nama Tuhan Yesus nasa nagiot mangihuton Tuhan Yesus swadaon nama dirina jala porsanon nama silang natuibanai ihutonon nama Tuhan Yesus. Songotia do silang na diporsanai amangina ima narade akasisiani mangihutun Yesus nampe gudang aka baru kilon na diadopi di ngoluna aida dipilih Yesus do jalata pilih do Yesus nagabe tumipo siya dirita sa diri atau amangina tayuton ma Yesus tabor sang masilang na asa sahat tita tu harajaon na di Banua Gijami jala asa dohot hita gabe parjabar di Banua Gijang taingot mahata ni debata diturpukta sadarion na mangaleho gogo tuhita akasisian ni Tuhan Yesus asa unang mabiyar kita mangadopi akan namasa mangadopi akan hamaolon asa unang tahutak kita di Portibion asa mangolu kita di bagasan debata saleleng ni leleng na amin martanyang nang binigi hami hatam na badiay na paingoton hami asa gabe sisean muhami jala olo hami mamorsan silang mi ale Tuhan debata nami dan terlalu kami ale Tuhan
molo soho na margugulun hami. Ale Tuhan, marhite hatam na badiai na paingonto kami bitikyon. Sai homa na mangurupi hami, mangajari hami. Asa toktong hami di bagasan mulu nami si garupari. Mga sahoko di bagasan parmulun nami. Asalam porsea hami ale Tuhan. Jala boy hami. Hati dakon nami ha porsion nami. Nahodo si balua di hami sa luhutna. Ale Tuhan debata nami. Mangido dope hami tua dopanmu. Asahonga ale Tuhan, nama masu-masu hami seluruhna, diaka parlakaan nang pulau nami, saihonga nama dongani mengurupi hami toktong, mengajari hami, asa toktong hami ale Tuhan, di bagasan hasrepot, di bagasan las roha, mangula ulau nami di bagasan lomong rohan. Ale Tuhan debata nami nang songoni ale Tuhan program ni huria nami pasahaton nami matuho asaho toktong na mangrupi mangajari hami ale Tuhan asa merdalan dohot dengkan suang songoni ale Tuhan di jadwal di program ni anak sekolah minggu napos dorohan nami naurupanmu ajaranmu hami oleh Tuhan dongananmu nang aka guru sekolah minggu dohon dianakon sekolah minggu asa di bagasan hahi pason di bagasan las roha hami oleh Tuhan patu pahon kegiatan ini nang songoni oleh Tuhan dianakon ni uriam na marulang tahun posrohan nami oleh Tuhan lehonomu gajang ni umur dohon bisuk habis taruh na pasu-pasun oleh Tuhan aka pertumbuhan na seluruhna aka yanakon ni huriami oleh Tuhan pasahaton nami matuho kaihoma na masu-masu na sida di bagasan moluna di bagasan parsikolan asa dapot habis taron na sida oleh Tuhan dohon bisuk. Ale Tuhan debata nami pasu-pasu saluhurna ruas ni huriam nang parhalado ni huriam ale Tuhan dina mangulahon akaulan nami sigano pare pasu-pasu ma ale Tuhan otik manang godang nahula hami gawe pasu-pasu di hami pakyong nami ale Tuhan makalasoni di bagasan mulu nami sigano pare nang dia kadosa pangalasyon nami sesama yale Tuhan asa tamahami habauran ni pasu-pasu mau liate madi wale Tuhan mahite anakmu Tuhan Yesus ya Allah amin.
Namanya kuma pileto todo pada debata martani yang mahita. Ale debata manami na di banua gijam. Hodo haruan di salmut seleleh honadeka. Dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami siyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabiona khusus di julong. Pasu-pasu mai jelaramoti. Asa perhasian hami pelianon ati pulon arajonmu di tonga-tongani huriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite totim asalam mutadahami godang ni seleon-leon mi tuhami asalam kirgir hami madok nolate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajan, sai saut malo maneroham di banua tongam songona di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami tu gihot tu pamujunan, palua mahami sian pangagon. Debata mahita disodakon Tuhan debatama bohina tuhita jalasima rohana midahita didopakon Tuhan debatama bohina tuhita jala di pasauron ma damena tuton ditabe amin. Horas madihita selamat hari Minggu.